Jotono khulumka buskangni titi edisi chongmari no rugei tini media ba jang kok samani obona kuno boro kisa aro misunderstanding mumui tongkha kokungkha jeng tipra motha taisini bubagra buskangni chongmari no tiyei Delhi ni je ungko tongo tadini sorkar ni ko tongo borok nungkha je jengbai koklam salainen henai kai koklamo chini bubagra tongo thangkabo kai abo tabo go primary store se koklam salai tongkho chini khapurma tei judi jeng sit mankha kai se jeng BJP bai halo khlai mano tai omo simia sini je sal kolokma je dabi sing sani phaimani o dabi rok judi borok gosikan kai no se jeng borok bai elen sungui mano tabu ko kono final ungya ko mo srai kok tamne kai primary koklam alochona kha judi omono tei chini bubagra koklam judi final khanen thangka kai chini tipramo thani jot ojama bai bo koklam salainai ojamar no tei kok salaimani bisingti no mono borok bai chini halok tamungno ungya ba alliance da ungno ungya abo final ungnai te suturan ang koine jot tono no tai ani je tini media buskango je ang samani wanji kok bai dor obono bo khanai naidi তাই পরিষ্কার কেন আং সাকা যে চিনি মানথাই এবং চিনি খাপুরমাতে जों যদি আসম্মান কাঙ্গাকাই তারপরে সে বড় ভাই হালো খানা খাইয়া চিনি অজামার ভাই সাওই কগলামনি বিসিংতিকাই বুবাগরা আবো ফাইনাল ডিসিশন দিনাই হেনে जों সাইমানকা হেকাকাই আং খাকলাইও যে বড়র যে কগওয়ানজে সামান্য বুজিয়া বা অনেকে বড় সাও যে जों বিজেপি বাই না এলায়েন্স সুংখা অবয়া বিজেপি বাই বড় নাইও जों বাই এলায়েন্স খাই বুসানানি বাগै just primary koklam jengjaka asik simise tabo kuno koyako chini manthai tai chini khapurmate judi ason jeng mankhang grese jeng borok bai final kok chini ojamar osawoi jeng khlainai musungno kok hambai jotona khulungka